Asan yung tilapia, May? Ewan ko. Sa freezer, ma. May ginagawa ako. Wala kayo. Sa freezer, mama. Sa freezer, hanapin mo. May ilog ka na ba? Mag-i-load pa lang. Papaload. Shara! Halika, Bili. Shara, halika, Bili. Bebe! Iinom. Iinom daw kayo. May reglo pa naman ako. Halika, Bili. O, punta ka kay Ate Che. Punta ka kay Ate Che. Bilis. Wala, dapoy. We copied the 1600 Zulu broadcast. Halika, Shara. Halika. Patayin mo yun. Stand up, stand up. Tao, tao, tuka. Tao, tao. Tao, tao.